Ibá Ar Vision News. Aijja 13 tarík March 2013, budbaror hóbor. Añí Ansari. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja Búdirongor hálot añárar korespondent hóbor dibou, íba ki hoó sai. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Búdirongor Húlafor Forestor Ali Johar, íba fua loiyóre, yómor mazé giyé dé ére, mobe ducmonai goríyore, bafor loi hoijja diyé. Bafor loi hoijja diyére ar yáni maramari óibo, hoijja fásad óibo ar baf lori giyé goi. Baf lori giyóre ar baade fuare moge sózon maincé. Tará yó hókumotor hamot asé, forestor asé, Mawata Yongor torfor manúic, Kawata Yongor torfor manúic. Itará fua gúmaccíl, e thaimot baf neeli zargói dé, yongottú neeli zargói dé thaimor mazé. Baf zettó neeli giyé goi, fuabáre tará gúmottú tulíyore tor baf hoçé giyé goi, aní di faribi né hoiyóre, fuabáre bicí zulúm goijjé, maijjé, dóijje, áte thénge maijjé, maronor fore tará córat kaiyóre fuabáre bout átot súri maijjé. Súri mariyóre, fuabáre zonda dui zonda tokolif di baade, hálor mazé félai dé dé thaimor mazé tar cóñr bái uggúa accíl, ar uggúa manúic loi baár mikká fak dibolla neelíl, kintu aiccé dé thaimor mazé báiyore félai dé dé deikké. Deikké ar báiye to duñri giyé félai dé dé yián, tará mata súri maitté saiyé, súri maitté saiyé, duizone óiliyóre tará ikká zaito no dé, e forestor Ali Joharor fuabáre, tar nam óilde, añárar musolmanor nam óilde Muhammod Iliyas. Mogor nam óilde Monsur Ali. E bosór 10 kelas emtihan diyé fuabá. E fuabáre zai zulúm goríyore bicí maramari hálot félai diyé dé, aijjó foijjonto fuabár hóbor no fá, hálot fuain no fá aijjó. Toi añára Rohingya bái yián bábi sinti só, moge bout dhoilla torika goríyore musolmanore dóngco goittó sar, onora yián sinta bábona goríyore nizor dile dile rakíyore uggúa gairot rakón sa. Toi e hóbor gán Ar Vision ottu hoór. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Insáni hókor kounsile hás numainda Mistar Kuintanar Bormar insáni hókor hálotor uore ze hálot Bormat soler, ínor riportore amol goijjé. Riportot Bormar hókumote dec bidec loi gom taaluk raké, toi baade Bormar hókumot Kachin loi lorai edde ze zulúm gorér, ínore hótom gora foribó buli hoiyé. Arkanor babote decór mazé dec sára ói giyé dé 8 lak loti Rohingyar hálotore behétor bana foribó, ar dahá no za fán ze zulúm ottisari Arkanot gorí manúic duk far, ínor hókor uore hókumotottí hókumnama ekkán nelai diya foribó. Ar ze siyasi hoidi ókkol ziyolot bon asé, ín hára hára eri diya foribó. Bormar insáni hókor babote ze dec ókkol loi taaluk ar zimma asé, ín loi hotá hoiyé, lekin Bormattí aiccé dé Bormar numaindaye Bormar babote riport diyé dé yíanore inkar gorí diyé, yían hoiyéne ziín riportor mazé asé, ínor babote ham goijjé dé asé ar ehóno gorát asé. Agottí uore hálot gom ói aiccé ar Arkanot insáni modot ókkol oinno modot goréya tonzim ókkol loi taawun gorí foóñsai diyat asé. Baade Bormar uore ze pabondiyún baki asé, ín tuli félaibolla hoiyé, ziínolla Bormat tijarot torki ói no farer. Bormar insáni hálotor babote German, Democratic People's Republic of Korea, Austria, South East Asian dec ókkolor torfótti Thailand, the European Union, Slovakia, France, Denmark, Cuba, Lao People's Democratic Republic, Canada, Czech Republic, Switzerland, Cambodia, Thailand, Russia, United States, Indonesia, United Kingdom, Vietnam, Venezuela, Australia, China, Philippines, Norway, Argentina, Japan edde Turki e dec ókkole behes goijjé. Ín baade ASEAN Forum for Human Rights and Development, March Foundation for Peace and Development, Human Rights Now, Human Rights Watch edde Jubilee Campaign, ziín hókumotot no, e tonzim ókkole yó behes goijjé. Bangladecor Foreign Minister Dipu Muniye dec bidecor tonzim ókkol kúlahala gorí Bormar refuji ókkolore Bormat wapes defarai dibálla Bangladec loi mili ham goríbálla mongolbare UNB r riportot hoiyé. Bormar inkaror perecanire Bormar loi mocuwara gorí ar Bormare arammotta boni aibálla Amerikaye hósela diyé buli Mistar Murphy ye hoiyé. Ar 2012 mazé óiye dé Arkanor fozzator zoriya begór óiye dé hás gorí Rohingyar babote mocuwara goijjé. Bekkúne 184 zon ere 68 zon gura fuain ziín Bormar, íinoré bekanuni decót góille dé hosúrilla Malaysiar Pantai Kuala Jerlunot gelle hailla bon gorí raikké. Ei manúiccún ekkán gura zaillar bullói tonkis gorí Malaysia foóñicce, ítararé beinná 7 bazé farot foóñsibar age butottí lami háñsuri sot dóribolla mocbur gorá giyé. Farot foóñsibar age ek hañrú fán fúñçot bicí duk faiyé, zeéñtte hañsat foóñicce bicí icca, hás gorí gura fuain ókkol bicí komzur dahá giyé. Ítararé 50 zon immigration edde neibir maincé tuli loiyé. Ei manúiccún Bormattí 12 din baade foóñicce buli hoiyé, ar ze farailla manúic ókkole hókumotor zimmadaroré ei manúiccúnor hóbor diyé, ítararé ham gorí hána faniyó diyé. Thailandor neibi edde militariye mari féille dé Rohingya ókkolor babote toratori tehkik goríbolla Human Rights Watch e aijja hoiyé. Takot estemal goijjé dé yíanolla international tokkar tehkik amol gorá foribó buliyó hoiyé. Gelle macor 22 tarikot ziín Thailandor neibiye guli solaiyé, e dayottí 20 zon lóti Rohingya aijjó bon asé. E woktot ítarar buthok gorí 130 zon accíl ziín Malaysia zadde. Buthor tel furai zongor zoriya Thailande lot faiyé dé. Rohingya ziín decótti neli zargói íinoré hefazot goríbolla edde guli nosolaibólla, ar ze Rohingya un duk fai doriyattí sahara sára lot fai íinoré urustul guli solaiyé dé yíanor tehkik edde zimma Thailandor hókumotor uore buli ASEANor director Mister Brad Adams e hoiyé. Endilla no tháijjo. Iín aññí tuáñrare waz gorír buli, iín aññí tuáñrare nosiyot gorír buli. Iín uggúa bicí boro planning or, bicí boro takhtit hókumote goijjé añárar uore, añárar koumor uore, zibá niki tará kúb kamiyab óiye. Keéngorí goijjé ei jiníssán, yayi hoçé, maiyafua uggúa edinna maijjé dé, 28 tarike maijjé dé, íbar uore aiyé. Maiyafua uggúa añára maijjí buli hoiyóre, honó sobut sára, tará tinnúa musolmanoré tuli loi giyé goi. Tinnúa musolmanoré loi zaiyóre tará hoódde, iínoré añára fáñci sáza aiccé. Éçe bútore uggúa manúic tar gáte fáñci háiyore mori giyé buli húdkuci zibáre hoó, nizor gúa nize zan di félaiyé. Ar duizonore tará mari félaiyé buli hoór. Endilla ar motta Mogor fuaindóre estemal goríyore añáráre marer. Kessú hákikot zenin añárar uore zahér óiye, ar añárar maincór uore kessú zahér óiye, zen tará niki kucíc goijjé tuaiyé, yiánor bútore keén óiye dé jinis tuaiyé, ítara keéngorí faiyé. Yáttu ek bosór age, zettór mazé BBC ye Bormar map or mazé Chan hodin hoçé táke, Kecing hodin hoçé táke, Kren hodin hoçé táke, engorí gorí map banaiyé. Arkan hodiyanor mazé Rohingya táke hoiyóre tará ekkán map daháiye BBC ye. Yíanolla buliyóre Mogor fuainde duniyar e kunattú lóti cúru gorí o kuna foijjonto, London lóti cúru goríyóre Thailand foijjonto, Thailand lóti cúru gorí Korea foijjonto, Korea lóti cúru gorí Japan foijjonto, Amerika foijjonto. Beggúlla sanda piya goijjé, beggúlla tarár ezahar goijjé, ezahar goijjé de Rohingya hodi ba eçé nai, Rohingya hodi ba dec iyanor mazé nai, hone hoódde Mogor fuainde hoódde. Ekkán yián. Dui nombor, yáttu 8 mac, 9 mac age, ya mane ki, 28 tarikka me zeéñtte maiyafua íbare mari félaiyé, yáttu 6 mac, 7 mac age tuli tuli gorí. Intarnetor mazé zedún añára Rohingya farti ókkolor tamam duniyar mazé website asé, website or mazé nanan dhoilla torika loiyóre website ore báñgi félaibolla, hacking goríbolla buliyóre kucíc taráttu jari óiye. Hacking gorí baade tará ki hoó, añára hoóde Rohingyar hélaf, anti Rohingya, añára Rohingyar hélaf, en hoiyóre tará eçé ki ere ekkán, sók ere ekkán, foto ere. Yián óilde dui nombor. Bonaccíl Kurdic bagir sóddar Abdullah Okolene kól gorí baade hodir bodola Kurdic bagiye bondi ancto zonore aijja budbare eri diyé. Duniyar dilla arekkán planet Marsor fattór cek goijjé dé ere oksijen, haidrojen edde karbonor dilla ges faiyé, ziínor zoriya zandar basibálla acá gorér buli NASAr hoó mozin hóborot zanaiyé. Dóin Afrikar Mozambikor teksi draivar ekzonore garir fisótti bandí señsai tenizai mari félaiyé dé hosórilla bon asé dé fulic ancto zonor zabinore inkar gorí diyé. Gorif ókkolore modot goré dé tonzime Siriyar mazé hánar geza homi ói giyé dé gura fuain 2 miliyonor uore óiye buli hoiyé. Tunisiyar mazé sigaret besedde uggúa 27 bosóijja Abdul Kadiriye rastar uore nizor gare nize oin dórai di mori giyé buli medikal oficiyale hoiyé. Iín óilde RBCNor hóbor. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.